ailgylch y defaid ar gyfer Pencampwriaeth Iseldir Brodorol. Ni nôl I chwech sydd yn y ras nawr. Ifan? Nawr te, mae'r dad. Mae'n mynd fel cath I gythrel trwy'r cystadlu yma. Yndi, mae'n bach fwy o grafu pen wan, dwi'n meddwl. Da ni'n mynd nôl o blaen rhwng yr MV accredited a'r non-MV accredited. Dwi'n meddwl mae yna 3 yn y ras I fi, yr Suffolk yn yr MV accredited, a'r Clun a'r Defaid Iseldir ochr yma. So ie, mae'n dechrau poethi wan, dwi'n meddwl, mae yna bach fwy o grafu pen. Y Suffolk wedi ennill y gystadleuaeth hon 2 gwaith allan o'r 7 mlynedd ddiwethaf. Hywel, beth yw'r farn di? Wel, mae pob cyfle dy fe iddi to, mae Dafad Flwydd o Ceredigion. David Jones Frongoi. Ie, Dafad Grif, Llydan, popeth byddech chi moyn mewn Suffolk. A mae rhaid ni gofio, mae'r ddafad yma wedi ennill yr is-wobr yn y Pencampwriaeth Rhyngfryd nawr yn ddiweddar yn y sioe tair sir, felly yn ddafad sydd wedi cyrraedd yr uchelfannau yn barod. Ie, mae'n eitha glir I weld pam. Amser chi'n gweld y siap sy'n arni. Mae'n dod oddi lan fan hyn nawr fe bod e'n gallu cael golwg mwy agos yn y hi yr un pryd a'r 3 sy'n yr lloc ochr hyn. Waw, mae wedi rhoi David Frongoi ar y rhestr fer Ifan, o ti ddim yn bell ohoni? Wel na, os ydy'r Suffolk yn cipio'r wobr yma, fysa hyn yn golygu wedyn bod ni'n gorffen efo 2 dafad blwydd yn y brif Pencampwriaeth wedyn efo'r Ceri Hill a'r Texel hefyd yn y ras. Felly, ie, mae'n ddiddorol iawn yma. Diddorol iawn. Efe dyn dafad yw dy dad? Wel, dwi'n yn gwybod yndi, mae'r dafad dda wastad yn bwysig yn wedig mewn diadell o anifeiliaid pedigree yn dydi, felly mae'n bwysig cychwyn ar yr ochr o'r famol o'r diadell, a wedyn mae eisiau hwrdd da wedyn I groesi ar hynny'n does. Nawr te, y beirniad anrhydeddus yn y dosbarth yr rhai, yn ynghylch yr rhai sydd heb I credyd. Ble mae'r rhestr fer yn mynd? Y Clun yn cael ei roi ar y rhestr fer. Odi fe'n hwrdd mowr. Mae'n hwrdd siap, mae ben lan yn rhaer, mae gliste fe lan, a wedyn mae wedi symud ymlaen fan hyn nawr. I fi, mae wedi tapo Suffolk. Suffolk wedi neud I. O ti'n iawn Ifan? Wel, dyna fo, yndi, mae pethau'n tacluso wan ar gyfer y brif Pencampwriaeth o ran roed y 2 anifel at ei gilydd. Mae yna grafu pen mawr wan ar gyfer yr anifel gorau fewn adran defaid allan o 2,500, dwi'n meddwl sy'n o entries wedi bod ar gyfer y sioe lenni, felly ie, da ni'n edrych ar dorri yn ei lawr wan. Un peth sy'n amlwg, ti yn nabod y dad yn dda? Wel, dwi'n gwybod, da ni angytuno o ran y penderfyniadau breidio o dro I dro, ond dwi'n meddwl bod ni'n licio'r un ddafad hefyd, felly mae'n help. Iawn te, y Suffolk yn ei wneud I o eiddo David Jones Frongoi Ceredigion, a chwarae teg iddo fe. Y Suffolk wedi cael tymor arbennig yn barod eleni. Suffolk wedi ennill prif Pencampwriaeth sioe Frenhinol Cernyw. A hefyd, wrth gwrs, y ddafad yma yn ennill is-Pencampwriaeth y sioe'r tair sir. A fi yn beryglus yn y brif Pencampwriaeth. Dyna'r cwestiwn, David! Nawr te, beth ti'n meddwl hwnna? Wel, sa'n siŵr, ia, fe gweud nawr. Ti cam yn nes? Iai, good. A mae hon wedi wneud yn dda o'r blaen? Yr un, llon yn 3 counties fi, yr mis nôl, so. Ac a good show yn ni, so, ie. Yr is-Pencampwriaeth yn y llesti fyna? Ti'n meddwl allai gwneud un yn well? Wel, sa'n gwybod ti di, ond fe dreifwn I tal. Wel, mae rhai wedi dod allan i'r ysgleirio, gobeithio bydd yn ysgleirio o bosib nes mlaen, gael I weld. Diolch yn fawr iawn. Pob lwc I ti. Da iawn ti.